A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc, caux norm-norm laangz. Maiv gunv meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv, fai mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, fai yiem Zong Guoqv, mbuo yaac se laengz zingh Tin-Hungh orqc, maaih mbuo Iu-Mienh dongh Tin-Hungh korv-lienh yaac hnamv haic, bun mbuo yiem caux norm guoqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh koi jauv, se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih Iu-Mienh dienx taaih. Weic naaiv weic bangc dienx taaih bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yaac buangh doic orqc. Mienh muoz-doic se yiem longx nyei fai? Sienx gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo dauh dauh yiem longx nyei orqc. Naaiv se za'gengh longx haic nyei za'eix, longx haic nyei ziangh hoc, dongh duqv gapv zunv yiem naaiv muangx dienx taaih nyei waac. Yie Jiem En za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh se weic Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Tin-Hungh maiv nqemh yie, bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih daaih buangh doic oc, mienh muoz-doic aac, yiem naaiv dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo mbenc ziangx ziangh hoc daaih mbuo gapv zunv daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc. Mbuo oix gorngv taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv, dongh Ziouv Yesu longc waac-beiv weic njaaux taux Tin-Hungh nyei guoqv, yaac njaaux taux duqv njoux nyei jauv. Yaac longc jienv nyei yaac gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei ndau wuov maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Ziouv Yesu longc waac-beiv weic njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh nor oix gorngv taux zuov gaengh mienh nyei waac-beiv orqc. Zuov gaengh mienh nyei waac-beiv yiem Maako Sou 13 zaang 32 mingh taux 37 yiemc oc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei waac maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx zorc mbuo nyei ziangh maengc, haih goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, haih tiuv mbuo nyei eix. Liuz bun mbuo haih benx kuv mienh ei Ging-Sou nyei waac yaac benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh muoz orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou nor yaac mv benx hnyouv oc. Gunv koi mbuo nyei hnyouv weic muangx Ging-Sou nyei waac. Yiem Maako Sou 13 zaang 32 mingh taux 37 yiemc oc. Yiem Maako Sou 13 zaang 32 mingh taux 37 oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc haaix zanc oix taux, maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hnangv. Maaih deix loz-hnoi sou tipv jienv gorngv daux gaux, meih mbuo oix zuqc faix fim ging jienv hnyouv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc haaix zanc taux. Se hnangv laanh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei, ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh bun ninh nyei bou mbuo goux, bun gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Mbuox zuov gaengh mienh longx-longx zuov jienv gaengh, ninh ziouc mingh mi'aqv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv biauv-ziouv haaix norm ziangh hoc nzuonx, lungh maanz-hmuangx fai ndaamv muonz, fai jai-nqaaix ndaauv fai lungh njang. Nziex ninh liemh zeih nzuonx daaih yaac buatc meih mbuo njormh nzengc mi'aqv. Naaiv joux waac yie mbuox meih mbuo, yie yaac mbuox zuangx mienh, oix zuqc ging hnyouv zuov jienv oc. bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih weic bun hiuv duqv, haih duqv jiu tong yaac duqv laanh ceix laanh nyei sienx fim yiem dienx taaih naaiv, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac camv faaux, bun yie mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv. Maiv gunv yie mbuo yiem ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung, mv baac yie mbuo maaih Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Ziouv, bun yie mbuo maaih qangx duqv jiu tong, maaih qangx laanh orn laanh nyei hnyouv weic longc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh tengx porv mengh yaac koi naaiv yiemc Ging-Sou daaih, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih hungh hec nyei bun dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, mv daan longc yie mbuo yiem ziangh maengc hnangv, aengx haih zunh mbuox ganh dauh dongh mv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu haih bieqc hnyouv taux kuv fienx, haih mengh baeqc taux duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh tengx dorh oc. Tov Tin-Hungh ganh gunv jienv dorh yie mbuo, maiv gunv gorngv nyei caux muangx nyei, yie mbuo lomh nzoih hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim, taux Ziouv Yesu aengx daaih ei jienv naaiv ndau wuov nyei waac-beiv njaaux yie mbuo yiem ih hnoi naaiv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mangc yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yesu longc waac-beiv weic njaaux taux haaix nyungc? Naaiv norm waac-beiv nyei eix leiz se gorngv taux haaix nyungc? Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic dauh baav yaac hiuv nyei oc, yaac dauh baav yaac duqv doqc camv nzunc aqv yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Mv baac yiem ih nzunc nor, oix bun mbuo maaih qangx duqv mangc norm dorngx, maaih qangx duqv mangc taux dongh longc jienv nyei, dongh yie ganh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh mbenc naaiv yiemc Ging-Sou yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux Tin-Hungh oix daaih nyei ziangh hoc za'gengh taux fatv. Weic naaiv mbuo yiem nyei ziangh hoc se dongh mbuo oix zuqc hnangv zuov gaengh nyei mienh, dongh oix zuqc mbungh longx, oix zuqc zuov jienv mbuo nyei Ziouv, oix zuqc ging jienv hnyouv. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux, mv daan njaaux taux dongh sai-gorx caux Yesu yiem nyei ziangh hoc hnangv, mv baac oix zuqc njaaux zuangx mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi, njaaux taux tin-dorngh guoqv hnangv haaix nor. Weic naaiv, yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo hoqc hiuv haaix nyungc? Mbuo hoqc hiuv gorngv mbuo se hnangv zuov gaengh mienh, dongh oix zuqc zuov, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc dongh taux Yesu oix nzuonx daaih wuov norm ziangh hoc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv. Ging-Sou yiem 35 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc, hnangv haaix nor Yesu gorngv mbuox sai-gorx, meih mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv. Mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih. Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu. Weic zuqc Yesu oix nzuonx daaih nyei ziangh hoc fai Tin-Hungh oix daaih ndau wuov gunv naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh hiuv zeiz haac. Beiv hnangv ndau wuov maaih dauh hungh fai maaih dauh mienh oix mingh ndau wuov haaix nor, cuotv jauv mingh go, zorqv ninh jaa-dingh jiu bun ninh nyei bou goux, bun ninh nyei bou goux jienv. Liuz zuov gaengh bou fai zuov gaengh mienh oix zuqc haaix nor, ziux goux ndau wuov jaa-sic fai ninh nyei biauv, dongh ndau wuov biauv-ziouv cuotv jauv mingh go nyei ziangh hoc. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zeiz haac. Oix zuqc ndau wuov maiv dingh liouh zuov jienv, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mv bun janx-zaqc bieqc daaih caangv, fai mv bun bun haaix nyungc bieqc daaih ndau wuov ceux lunc ninh nyei ziouv nyei dorngx. Naaiv se ninh mbuo nyei gong. Zuov gaengh nyei mienh oix zuqc zuov mangc, mv dungx bun haaix nyungc fai zuqc zuov gorngv haaix zanc ndau wuov ziouv oix nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc mbungh jienv. Mv zeiz la'guaih hnangv nor mingh nziaauc fai maiv hietv hnyouv taux dongh ninh mbuo oix zuqc ndau wuov liuc leiz nyei buonc, liuc leiz nyei gong. Weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mv hiuv duqv lungh muonz zanc fai lungh maanz-hmuangx fai, fai lungh ndorm nziouv fai, dongh Ziouv oix nzuonx nyei ziangh hoc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen orqc, maiv gunv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, mv baac mbuo maiv haaix dauh haih hiuv duqv haaix nor, maiv haaix dauh haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu oix nzuonx haaix zanc zeiz haah. Maiv haaix dauh hiuv duqv Ziouv Yesu oix nzuonx haaix zanc. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem ndau wuov 32 gorngv, taux wuov norm hnoi, taux wuov norm ziangh hoc, haaix zanc oix taux. Eix leiz, haaix zanc Ziouv Yesu oix njiec daaih, Ziouv Yesu oix daaih zipv mbuo yiem da'nyeic nzunc Yesu oix daaih nyei ziangh hoc naaiv, maiv haaix dauh hiuv zeiz haah. Liemh Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac maiv haih hiuv. Ziouv Yesu ganh yaac maiv hiuv. Kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Tin-Hungh Zaangc Diex ganh hiuv duqv taux setv mueiz yiem naaiv baamh gen nyei hnoi oix taux se dongh haaix norm hnoi. Mbuo baamh mienh maiv gunv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, fai zoux fin-saeng, fai zoux jiu-baang doic, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Mv baac Ziouv Yesu oix daaih nyei hnoi, Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh hiuv nzengc gorngv Ziouv Tin-Hungh oix daaih haaix hnoi. Weic naaiv mbuo nyei buonc, dongh mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc naaiv, dongh mbuo zuov taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc naaiv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yesu cingx daaih gorngv meih mbuo oix zuqc faix fim zeiz haah. Weic naaiv faix fim, mbuo hnangv nor faix fim? Se ging jienv hnyouv. Mbuo ging hnyouv zuov bun cing mbuo faix fim, bun cing gorngv mbuo hietv hnyouv taux Ziouv Yesu oix daaih nyei da'nyeic nzunc wuov hnoi. Weic naaiv mbuo zuqc daaih zuqc haaix nor? Ging hnyouv, oix zuqc mbungh. Weic naaiv ndau wuov se gorngv mbuo hnamv taux mbuo benx ndau wuov bou liuz, biauv-ziouv fai mbuo nyei ziouv bun mbuo goux mangc. Hnangv mbuo zoux gorngv zuov gaengh nyei mienh oc, ninh mbuo zoux gong oix zuqc hnangv nor, lungh muonz oix zuqc zuov zeiz haah, oix zuqc zuov jienv, mv haih m'njormh weic zuqc oix zuqc tengx goux mangc lungh muonz weic zuqc biauv-ziouv ndau wuov bun gong ninh zoux. Ninh nyei gong se zuqc zuov jienv mangc, maaih haaix nyungc cuotv oix zuqc hiuv, oix zuqc buatc weic tengx zuov mangc. Mv baac se gorngv ndau wuov bou fai zuov gaengh mienh m'njormh hnangv nor, janx-zaqc haih bieqc daaih nimc ninh mbuo ga'naaiv fai maaih la'nyauv cuotv mv hiuv m'njormh ninh hnangv haaix nor. Se gorngv biauv-ziouv nzuonx daaih, wuov dauh bou hnangv nor ziouc ndortv gong fai zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mv duqv liuc leiz, mv duqv zuov, mv duqv zoux ninh nyei buonc, zoux ninh nyei gong, mv duqv zuov mangc longx dongh ninh horpc zuqc zoux nyei, liuz ninh mingh m'njormh. Weic naaiv Ziouv Yesu beiv naaiv norm waac-beiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz fai mouz laanh mienh dongh hiuv duqv Ziouv Yesu fai yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh oix zuqc zuov dongh Yesu oix daaih nyei ziangh hoc. Mv haih bungx lorz mbuo nyei maengc, mv haih bungx lorz mbuo nyei ndau wuov ziangh hoc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc oix daaih taux fatv. Yesu oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc zeiz haah. Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh fai mbuo Giduc mienh muoz, mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, oix zuqc mbungh zeiz haah. Mv daan ging hnyouv zuov mbungh hnangv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, ging hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc ging hnyouv, ging hnyouv zuov yaac daux gaux lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Ging-Sou yiem 33 oc, yiem Maako Sou 13 zaang 33 gorngv taux ging hnyouv daux gaux. Oix zuqc ging hnyouv, yaac mv daan ging hnyouv, oix zuqc hnangv nor daux gaux. Maaih deix loz-hnoi sou tipv jienv gorngv daux gaux. Meih mbuo oix zuqc faix fim ging jienv hnyouv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc haaix zanc taux. Weic naaiv Ziouv Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, bun ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc ging hnyouv liuz daux gaux. Ging hnyouv daux gaux. Daux gaux se bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbungh jienv. Weic naaiv mbuo ging hnyouv daux gaux bun cing mbuo kaux yaac bangc Tin-Hungh. Mbuo ging hnyouv zeiz haah, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziangh hoc se longc bun Tin-Hungh. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mv zeiz kaux ganh nyei qaqv, mv zeiz bungx lorz mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo samx mangc gaax, daux gaux nyei mienh ninh mbuo haih ging hnyouv. Mbuo jangx zuqc Yesu mbuox, Ziouv Yesu mbuox sai-gorx dongh Yesu oix zuqc ndau waac zorqv mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax wuov muonz. Yiem Getc^se^maa^ne Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, oix zuqc ging hnyouv daux gaux zeiz haah. Weic zuqc sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maiv duqv ging hnyouv. Yesu mbuox ninh mbuo ging hnyouv daux gaux liuz, Yesu mbuox ziangx Yesu yangh mingh go deix nyei ndau waac weic Yesu ganh longc hnyouv, longc ziangh hoc daux gaux caux Tin-Hungh. Mv baac sai-gorx hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv, sai-gorx mbuo kouv jiex ndaangc, ninh mbuo njormh mingh. Ninh mbuo mv duqv ging hnyouv daux gaux, ninh mbuo bungx lorz weic zuqc ninh mbuo sin kouv jiex ndaangc. Baamh gen nyei jauv hoic zuqc ninh mbuo fai sin zaangc nyei qaqv ndortv njiec hoic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo mv haih souv jiez sin daux gaux ging hnyouv zuov Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix nor mbuo samx buatc yiem naaic nqa'haav ninh mbuo mv duqv ging hnyouv daux gaux taux janx-baeng daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv duqv mbenc ninh mbuo nyei hnyouv zuov taux wuov norm hnoi dongh Yesu hiuv duqv gorngv maiv lauh, yiem naaiv mingh maiv lauh, ninh oix zuqc janx-baeng zorqv yaac oix zuqc dorh mingh zaah mangc liuz dingc ninh nyei zuiz. Naaiv Ziouv Yesu hiuv duqv ndaangc nyei sic oix hnangv haaix cuotv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih mbuox ninh nyei sai-gorx oix zuqc daux gaux, oix zuqc ging jienv hnyouv, weic zuqc se gorngv mbuo maiv ging hnyouv taux wuov norm ziangh hoc daaih nor, ninh mbuo maiv haih borngz duqv hingh. Taux wuov norm ziangh hoc daaih ninh mbuo haih suei. Wuov taux norm ziangh hoc taux nor, ninh mbuo maiv hnyouv qaqv haih souv wuonv yiem sienx fim. Zeiz nyei fai? Mbuo buatc zien haic nyei. Se gorngv mbuo doqc yiem kuv fienx sou, Matv^taai, Maako, Lugaa caux Yo^han, naaiv deix biei buonv sou yaac duqv gorngv bun mbuo duqv buatc taux sai-gorx yiem wuov norm ziangh hoc, dongh janx-baeng daaih zorqv Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc, dauh dauh hnangv haaix nor, biaux nzaanx nzengc, maiv maaih yietc dauh haih souv duqv wuonv. 12 dauh sai-gorx dongh gorngv mbuox Yesu gorngv, maiv gunv Yesu mingh haaix, ninh mbuo caux jienv mingh, daic caux jienv daic, yiem haaix yaac caux jienv. Mv baac yiem wuov norm ziangh hoc taux janx-baeng daaih wuov norm ziangh hoc, sai-gorx dingx laaih nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv kungx maaih Yesu ganh hnangv. Weic naaiv sai-gorx mv duqv ging hnyouv daux gaux. Taux janx-baeng daaih nyei ziangh hoc, taux zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, taux buangh sic hniev nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzaanx nzengc, maiv maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv hingh. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu. Yesu nyei nyungc zeiv longx haic. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh oix zuqc buangh nyei se hniev haic nyei. Mv baac naaic muonz Ziouv Yesu longc ziangh hoc ging hnyouv daux gaux, longc nzengc hnyouv daux gaux, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv taux ziangh hoc maiv lauh ninh oix zuqc zorqv. Weic naaiv ninh mbenc ninh nyei hnyouv. Maiv gunv naaic muonz se gorngv mbuo mangc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv, se gorngv benx duqv nor, tov naaiv norm zaanv suiv jiex mingh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu benx baamh mienh nyei ziangh hoc wuov, ei baamh mienh nor, naaiv norm zaanv benx hniev haic nyei zaanv. Weic haaix diuc? Naaiv norm zaanv se ndo wuov buangv nzengc dingc zuiz nyei zaanv. Weic zuqc lungh ndiev mienh nyei zuiz yietc zungv yiem jienv naaiv, weic Yesu oix zuqc ndaam nzengc baamh mienh lungh ndiev nyei zuiz. Za'gengh benx hniev haic nyei ndo wuov zuiz, dongh Yesu oix zuqc ndaam daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm zaanv benx hniev haic nyei. Se gorngv ei baamh gen nyei fangx zeiv, ei baamh gen nyei maengc nor, maiv maaih haaix dauh haih ndaam duqv hingh, ndaam duqv dongz. Yesu ganh yaac yiem naaiv baamh gen benx baamh mienh nyei ziangh hoc nor, aqc duqv haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Yesu dingc hnyouv gorngv, mv baac maiv dungx ei ninh nyei aapv eix. Ei baamh mienh nyei aapv eix nor maiv oix ndaam, maiv oix zuqc siouc kouv. Mv baac tov ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se dingc daaih bun Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic liouc cuotv ninh nyei nziaamv, weic div mbuo baamh mienh nyei zuiz, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv benx naaiv nyungc za'eix, nduqc nyungc za'eix hnangv, dongh haih guangc baamh mienh nyei zuiz, dongh haih tengx baamh mienh guangc zuiz duqv se oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei maengc, oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv Ziouv Yesu daux gaux yiem naaiv muonz ndaangc taux ninh zuqc zorqv ding yiem ziepc nzaangc jaax, yiem Getc^se^maa^ne wuov norm huingx. Ninh yiem naaic daux gaux, longc nzengc hnyouv ging jienv daux gaux jouh Tin-Hungh taux ninh nyei hanc cuotv daaih benx nziaamv, taux ninh nyei ndo wuov hanc cuotv daaih benx nziaamv. Naaiv bun cing hnangv nor, Yesu longc hnyouv, ging hnyouv zuov jienv daux gaux, weic ninh cingx daaih maaih qaqv. Mbuo buatc Yesu cingx daaih maaih qaqv, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac, haih ei jienv zoux ziangx Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov. Weic naaiv Yesu cingx daaih maaih qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo maiv duqv ging jienv hnyouv daux gaux, dongh yiem mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc nor, taux Ziouv Yesu aengx daaih wuov norm ziangh hoc, Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov nor, mbuo se hnangv sai-gorx dongh dingx laaih mingh eix leiz, dongh ndau wuov maiv maaih qaqv, dongh mbuo maiv haih souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc maiv duqv mbenc ziangx, weic zuqc mbuo nyei ndau wuov ziangh maengc bungx lorz Tin-Hungh nyei jauv. Wuov norm hnoi taux daaih mbuo maiv maaih qaqv, fai mbuo maiv haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh dongh mbuo bungx lorz maiv duqv mbenc ziangx. Maaih ziex dorh mienh guangc sienx fim, liuz gan baamh gen, gan lungh ndiev mienh, maaih ziex nyungc baeng zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo namx hnyouv njiec, bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv ging hnyouv daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo orqc, bun mbuo ging hnyouv zuov Ziouv daux gaux. Weic naaiv Yesu longc naaiv norm waac-beiv weic njaaux taux bun sai-gorx caux mbuo, mv daan sai-gorx hnangv, mbuo yietc zungv fih hnangv. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem ganh norm guoqv, haaix norm guoqv yaac baac orqc, yiem Janx-Zei Guoqv fai, wuov yiem Janx-Taiv fai, yiem Janx-Laauv, yiem Zong-Guoqv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ging hnyouv zuov Ziouv nyei hnoi, oix zuqc ging hnyouv daux gaux, weic zuqc Yesu nyei hnoi oix taux fatv. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv, mv baac se gorngv mbuo ging hnyouv daux gaux zuov Ziouv nor, taux Yesu daaih wuov hnoi, mbuo yietc zungv ziouc mv zuqc gamh nziex. Mbuo yaac a'hneiv orn-lorqc duqv mbenc ziangx, a'hneiv weic zuqc Yesu daaih zipv mbuo yietc zungv nzuonx mingh caux ninh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih caux yie orqc, bun mbuo benx dongh ziepc zuoqv nyei zuov gaeng mienh wuov dauh, dongh ging hnyouv zuov jienv, mbungh jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv dungx bun haaix nyungc baeng zuqc mbuo nyei sienx fim. Mv bun haaix nyungc bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo ging hnyouv daux gaux. Haaix norm ziangh hoc fai haaix zanc jiu-baang maaih daux gaux nyei ziangh hoc, bun mbuo juangc jienv jorm hnyouv caux jienv daux gaux. Fai haaix zanc maaih gapv zunv zoux leiz-baaix, haaix zanc maaih njaaux Ging-Sou nyei jauv, bun mbuo ging hnyouv, bun mbuo bieqc mingh caux jienv hoqc hiuv. Naaiv se benx ging hnyouv zuov Ziouv. Weic naaiv mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo maaih zoux leiz-baaix. Norm-norm leiz-baaix faam, norm baav jiu-baang maaih leiz-baaix faam, leiz-baaix luoqc, sueih ndau wuov jiu-baang dingc oc. Fai norm baav ziangh hoc ndau wuov maaih mbuo dingc daaih nyei hnoi, maaih daux gaux nyei hnoi, maaih yinh maaih hnyungv weic Tin-Hungh nyei jauv, weic sienx fim nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv deix yietc zungv dongh mbuo zoux yiem jiu-baang nyei nyungc-nyungc, naaiv se bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo ging hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh liepc jiu-baang yiem naaiv baamh gen daaih, weic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim, fai bun mbuo maaih qangx duqv laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh tengx laanh ging jienv hnyouv daux gaux, laanh tengx laanh orn laanh nyei hnyouv zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Naaiv se Tin-Hungh liepc daaih nyei jiu-baang, bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh zuov taux Yesu aengx daaih. Weic Tin-Hungh nyei guoqv se bun mbuo zuov jienv, mbungh jienv, ging jienv hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx oc. Tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie. Maiv gunv mbuo yiem haaix, maiv gunv benx domh mienh fu'jueiv hlo faix, mouz laanh mienh dongh jorm hnyouv ging hnyouv daux gaux nyei mienh, Tin-Hungh oix longc nyei mienh. Tin-Hungh longc nyei mienh se dongh mbuo ging hnyouv daux gaux nyei mienh. Weic naaiv norm-norm ziangh hoc, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, mv baac mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh daux gaux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo maiv kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo za'gengh maiv haih maaih qaqv haih hingh jiex zuqc seix nyei jauv, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo haih tuix bouc, haih guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ging hnyouv daux gaux zuov jienv Ziouv nor, taux zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, taux zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo haih maaih hnyouv qaqv, mbuo haih maaih Singx Lingh nyei qaqv, fai mbuo nyei lingh wuonh haih henv, haih jiex duqv mingh, haih hingh jiex zuqc seix nyei jauv, haih hingh jiex zuqc ging-borqc nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv oc, dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo, bun mbuo nanv wuonv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo ging hnyouv zuov jienv caux Ziouv Yesu daaih. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz yaac fih hnangv oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh se oix zuqc kaux Yesu hnangv. Se gorngv maiv kaux Ziouv Yesu, maiv hiuv duqv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mbuo nyei maengc za'gengh maiv lamh hnamv. Taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, wuov norm ziangh hoc mbuo dauh dauh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv tov Tin-Hungh bun meih mbuo mv dungx zuov yaac mv dungx ngaih. Gunv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Weic zuqc Ziouv Yesu se dongh bun mbuo maaih lamh hnamv yaac haih tengx goux mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Yesu laengz nyei waac gorngv Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv ninh nzuonx daaih wuov norm ziangh hoc oix dorh mbuo sienx Ziouv nyei mienh mingh caux ninh yietc liuz yiem. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx oix bun mbuo mienh muoz-doic maiv gunv yiem haaix norm guoqv deic-bung, oix mbuo Iu-Mienh dauh dauh haih nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh oc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh zuov jienv oix bun yie mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, hnoi yie mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou nyei waac, Yesu njaaux yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor ging hnyouv zuov Yesu daaih nyei hnoi. Oix zuqc hnangv haaix nor ging hnyouv daux gaux, mbenc yie mbuo nyei ziangh maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc. O Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh oc, bun yie mbuo mbenc ziangx, bun yie mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc mbenc ziangx nyei ziangh maengc zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mv dungx bun yie mbuo bungx lorz yie mbuo nyei sienx fim, bungx lorz yie mbuo nyei ziangh maengc, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo ging hnyouv zuov jienv Ziouv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc oix jiu tong, mbuo haih jiu tong yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hoqc jiex maanc muotc hnamv maaih zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.